Francis Perrin a finalement avoué ce que l'on soupçonnait de la plus grande tristesse de sa vie, son amour et son mariage. Ce que la vérité sur sa santé et son épouse révèle de la tristesse de sa vie. Francis Perrin a 77 ans, après de nombreuses années passées au théâtre, au cinéma et à la télévision, a enfin révélé une vérité que le public ne soupçonnait que depuis longtemps. La plus grande tristesse de sa vie n'était pas l'échec artistique, ni les rôles oubliés, ni la fatigue de courir après une gloire déclinante, mais son propre amour et son mariage. L'homme qui avait autrefois fait admirer des générations de spectateurs pour son charme, son humour et son intelligence au cinéma s'est avéré avoir traversé des années difficiles dans sa vie personnelle. Il a connu des hauts et des bas, un bonheur simple, mais aussi beaucoup d'amertume dans son mariage. Lorsqu'il a admis que sa plus profonde tristesse provenait de l'amour, le public a compris que derrière son apparence joyeuse et sa brillante carrière, Francis Perrin n'était qu'un homme de chair et de sang, qui a connu l'amour, la douleur et la solitude. Durant sa jeunesse, alors que sa carrière était en plein essor, Francis Perrin a souvent été plongé dans l'amour. Il a un jour confié que l'amour était pour lui une source d'inspiration, une grande motivation pour la créativité et pour faire rire le public. Cependant, son amour n'était pas toujours complet. Certaines histoires d'amour se terminaient discrètement, laissant des blessures difficiles à guérir. Ces blessures, il les cachait parfois avec un sourire sur scène, avec humour à la télévision, mais elles couvaient encore au fond de lui. Sa plus grande tristesse, selon lui, était que son mariage ne se soit pas déroulé comme il l'espérait, que ce à quoi il s'était consacré n'ait finalement été que déception. Personnalité publique, qui fait toujours rire le public, il a du mal à trouver la paix intérieure. Avec l'âge, la santé de Francis Perrin n'est plus aussi bonne qu'avant. Il a dû faire face à des problèmes de santé qui ont limité ses activités, l'empêchant de se déplacer et de travailler au même rythme effréné. Pour un artiste habitué de la scène, c'est un grand défi. À ce moment-là, la tristesse liée à l'amour et au mariage devient encore plus évidente. Il a un jour avoué qu'il y avait eu des moments où il regardait en arrière et se demandait s'il aurait pu passer plus de temps avec sa famille, s'il avait été plus patient, plus dévoué, alors peut-être que les choses auraient été différentes. Mais la vie n'a pas de place pour le simple « si seulement ». Ce regret s'est donc transformé en une douleur difficile à exprimer. Son épouse actuelle, qui l'a accompagné dans de nombreuses épreuves, a également déclaré comprendre la tristesse de Francis. Elle sait qu'il n'est pas facile pour lui de partager tout ce qu'il a sur le cœur, mais elle le ressent. Elle est convaincue que, même si l'amour passé laisse des cicatrices, le bonheur d'aujourd'hui reste ce qu'il y a de plus précieux. Elle choisit de rester à ses côtés, de prendre soin de lui, de l'encourager et de lui affirmer que l'amour n'est pas seulement une passion de jeunesse, mais aussi une forme de camaraderie et de partage lorsqu'il est vieux. Ces mots, bien que simples, ont aidé Francis à apaiser certains de ses complexes et de sa douleur. Sa famille et ses enfants ont également affirmé avoir toujours respecté leur père, espérant toujours qu'il parviendrait à se libérer de sa tristesse passée pour vivre une vie plus paisible. Le succès professionnel de Francis Perrin est indéniable. Autrefois, il était apprécié du public français et compté parmi les artistes respectés pour son talent et son charme. Mais il a aussi connu l'échec. Certains rôles n'ont pas été bien accueillis, certains projets artistiques n'ont pas abouti, et il y a même eu une période où son nom s'est effacé auprès de la nouvelle génération de jeunes artistes. Il a admis que l'échec professionnel le rendait triste, mais ne l'a jamais fait chuter. Il a pu se relever, trouver un nouveau projet, tenter un autre rôle et regagner progressivement la confiance du public. Mais lorsqu'il est question des échecs conjugaux et amoureux, il est pensif,
car ce sont des cicatrices difficiles à guérir qui ne peuvent être remplacées par un nouveau rôle, ni effacées par les applaudissements. Francis Perrin a dit un jour que lorsque les lumières de la scène s'éteignent, que le public s'en va et que l'artiste retrouve la salle vide, c'est là que l'on ressent le plus de solitude. Il a vécu ce moment à maintes reprises, lorsque l'agitation extérieure ne suffit pas à combler le vide intérieur. Et c'est dans ces moments-là que la tristesse d'un amour et d'un mariage insatisfait ressurgit, le forçant à accepter que cela fera toujours partie de sa vie. Aujourd'hui, à 77 ans, Francis Perrin choisit d'être honnête avec lui-même et avec le public. Il n'évite plus de parler de tristesse, ne fait plus semblant que tout va bien. Il affirme que la vie d'une personne, qu'elle soit célèbre ou ordinaire, est faite de pertes. Pour lui, la plus grande perte est l'amour insatisfait. Mais en même temps, il a aussi compris que c'est de ces pertes qu'il a appris à apprécier davantage ce qu'il avait. Une épouse qui l'accompagnait, une famille qui le comprenait et l'aimait, et une santé qui, bien qu'imparfaite, lui permettait de vivre en paix avec ses proches. Francis Perrin a finalement avoué la plus grande tristesse de sa vie, révélant ainsi au public une autre facette de lui-même. Non seulement celui d'un artiste talentueux, mais aussi celui d'un homme qui a connu l'amour, la douleur et appris à se relever après une perte. Et c'est peut-être cette honnêteté qui a constitué le plus beau rôle qu'il ait jamais interprété. Francis Perrin, âgé de 77 ans, est non seulement un artiste chevronné respecté du public français, mais aussi un homme aux sentiments profonds qu'il a habilement dissimulés pendant des décennies derrière le rire, l'humour et les lumières de la scène. Il était autrefois un visage familier de la télévision, suscitant rires, réflexions et applaudissements incessants pour son talent. Mais lorsque les applaudissements cessent, lorsque les lumières s'éteignent, Francis Perrin revient à lui-même. Un homme au cœur meurtri, une âme marquée par la perte et une vie emplie d'une tristesse difficile à exprimer. Aujourd'hui, lorsqu'il choisit l'honnêteté, lorsqu'il admet que la plus grande tristesse de sa vie est l'amour et le mariage, le public a l'occasion de découvrir un côté plus authentique, plus fragile, mais aussi très humain de cet artiste. Il ne nie pas que sa carrière lui a apporté beaucoup de joie. Plus jeune, il se précipitait sur scène comme un poisson à la recherche d'eau. Francis Perrin s'est progressivement imposé dans des rôles importants et mineurs, des personnages humoristiques et spirituels, aux rôles à la profondeur intérieure complexe. C'est cette diversité qui a fait de lui un personnage incontournable de la vie artistique française. Mais plus il réussissait, plus il se sentait seul. L'activité intense d'un artiste de premier plan l'a souvent contraint à sacrifier du temps pour sa famille et son amour. C'est aussi l'une des raisons pour lesquelles ses relations personnelles n'ont pas duré aussi longtemps qu'il l'espérait. Lors d'interviews, il a confié que le plus triste n'était pas de perdre un rôle, mais de perdre un être cher. Les ruptures et les blessures de son mariage ont laissé en lui un vide difficile à combler. Sa femme, qui vit encore à ses côtés, a confié un jour